E te iwi, kei te tūhono mai te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell ki a tātou ināianei i Te Whanganui-ā-Tara. E te Minita Raukura o te Whare Pāremata, tēnā koe. Te Manahau, ngā mihi. Kei te whakahaere hui puta noa i te motu i tēnei wā hei wherawhera i te pire mō te Ture Whenua Māori. Tokomaha hoki ngā kaipupuri whenua Māori e kī atu ana ki a koe, taihoa tēnei pire e whakamanatia hei ture. He aha ō kōrero ki a rātou? Ā, ko te mea pai kei te, kua koti nei e te nuinga te whakatakoto i ō rātou take ki mua i te araro o te Komiti Whāiti Māori nā, mā reira ka taea te rongo i ngā, i ngā āwangawanga, ngā anipā, ā, otirā ngā mea e, e, e ngākaunuitia ana e ētahi. E, kāre e raruraru o tērā, ko tōna mutunga mai, ā, mā te whakako, whakakotahi mai, mā te whakakao mai i ngā whakaaro, ā, ka āhua pakari ake te pire. Engari, e toru ngā wāhanga o tēnei kaupapa, ā, ko te ture i tōna kotahi, ā, ko ngā rārangi mahi, pēnei te, ā, Public Works Act, Landlocked Land, me te Māori Land Service, nē. Ā, nō reira, inanahi nei i puta te kōrero, ā, ā te mutunga o tēnei marama kua tīmata ngā wānanga ki te whaiwhai haere i te Māori Land Service, mā reira ka taea te whaiwhai, te whakapakari ake tērā wāhanga. He kaupapa nui, e tika ana kia whai wāhi tātou i roto i ngā nekeneke, e kāore aku raruraru, ā, ki te whakatakoto, ā, kia, kia mēnā ka whakatakotohia e tēnā i tēnā i ōna whakaaro ki mua i te aro o te komiti, ka mutu ki a au. Mm-hmm. Me te aha, kei te whakapuaki whakaaro ngā kaiwhakawā o te Kōti Whenua Māori ki tēnei pire ākuanei, engari kua oti kē i a rātou te whakatau te whakapuaki i roto i tā rātou pūrongo mō tēnei pire, kia tūpato kei tānoanoatia, kei whakaheke tupu te mana o te Māori ki tōna anō whenua. Ka pēhea tō whakamāuru i tērā whakatau a rātou? Well, kāore au te whakaae atu ki ētahi o ā rātou whaka, āwangawanga. Āe, arā anō pea ētahi o ngā whakanikoniko, ā, o roto i te pire e tika ana kia āta tirohia e rātou, he hunga mōhio nei ki te āhuatanga o te ture. Engari tōna mutunga, he pai tonu kia whakatakoto i a rātou, ō rātou take ki mua i te aro o te komiti, mā rātou anō rā a tērā e whakamārama, ehara i te mea kua kite au i tā rātou kōrero, engari, ā, i ngā marama kua hipa ake, he painga anō i puta, nā runga i tā rātou whakatakoto kōrero. Ā, pēnei tāku kī nei, ehara i te mea kei te whakaae atu ahau ki te katoa o ā rātou kōrero, engari, pai tonu me whakatakoto kia mōhio ai, Ā, kei hea o runga, kei hea o raro. E whakatata atu ana ki te rā e whakamanatia ai tēnei pire hei ture? E, te tikanga ia te mutunga a te āhua whiringā, ā, whiringārangi, ā, ka, ā, ā, whakahoki atu, ā, e te Komiti Whāiti i tā rātou pūrongo ki mua i te aro o te Whare Pāremata, te tikanga ia ka tū te rārangi, te, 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 ā, te pānuitanga tuarua, ā, hei te tau hou ā-Pākehā nā, ā, te tikanga ia ka whaiwhai haere i tēnei kaupapa ki tōna otinga. Engari, ā, pēnei tāku e kī nei, arā anō ngā rārangi mahi, ko te tikanga ia ka, kia haere ngātahi ngā kaupapa mahi kia eke ki te taumata e tika ana. Mm, mm. Nā, kāre e kore, kua rongo koe, kua eke te utu taurite mō te hoko whare ki Tāmaki Makaurau ki te kotahi miriona tāra. Kua whakatūria e koe te pūnaha whare Māori, engari, he āwhinatanga rānei i tua atu i tēnā E taea ai e ngā Māori o Tāmaki nei te hoko whare mō rātou? E, well, me kī he uaua rawa ngā taumahatanga kei runga, ā, kei, kei te, kei tērā taonga o, o Tāmaki Makaurau. Ā, ki te, mēnā e pērā ana, ana te nui o te utu mō te whare, kātahi nei te uauatanga ko tērā. Ā, nō reira, ā, mō te āhuatanga o te pūnaha, ā, whare Māori nā, ā, 24 miriona tāra kua whakatahangia, ā, o roto i tērā o ngā tari, o Te Puni Kōkiri, engari ko tōna aronga kē he mea whakatikatika i ngā whare kua noho karukaru nei, ā, kua hinga rānei, ā, ko te tingano pūtake ko te āwhina i te hunga kaua i Tāmaki tōna kotahi engari i te mata o te whenua, engari e kore e taea e Te Puni Kōkiri, otirā e te punaha ā, ā, mahi whare te whakatika i ērā take e kōrerohia ake nei, me te tikanga ia he mahinga ngātahi o ngā tari katoa o te kāwanatanga, otirā pea e ētahi o ngā iwi, ā, ētahi o ngā kamupene. Tēnā koe Tawake Heimoa, kua rangatira katoa te karere i a koe i tēnei ahiahi, nō reira, nei te mihi ki a koe, tēnā rā koe. Kia ora koe, te manahau. Tēnā koe.